Wehehe, lihat teman-teman, ada benda-benda yang berwarna biru ini teman. Wis, coba kita lihat. Wadidaw, ternyata ini lumpur. Wehehe, banyak sekali berwarna biru ini. Wah, ini ada keranjang, kita kumpulkan semua. Wih, sangat kotor ya. Wis, sangat berlumpur. Wadidaw, sangat kotor ya. Mainan apa saja ini? Nanti baru kita tahu. Ini berlumpur semua, berwarna biru ya lumpurnya. Wow, sangat kotor. Wah, ini yang terakhir. Oke teman, mainannya telah kita kumpulkan semua. Saatnya kita cari air bersih. Let's go. Oke teman, di sini sudah ada air bersihnya. Kita bersihkan ya. Wih, lumpur ini. Wih, lihat ini truk molen. Oh no. Untuk mengadukan semen. Widih, mantap, gokil, taruh situ. Wadidaw, sangat berlumpur ini. Wah, hai, lihat. Ini mobil ambulan untuk mengantarkan orang sakit. Wih, mantap. Widih, sangat berlumpur ini. Wadidaw, ternyata ini bulldozer. Wih, mantul. Wow, sangat berlumpur ini. Wih, lihat lagi nih teman. Ini kereta api. Tut. Wih, mantap, gokil. Wow, sangat berlumpur. Iya. Wih, hampir bersih. Kita bersihkan sampai bersih. Wadidaw, lihat ternyata ini truk tangki. Wih, mantap sekali. Wadidaw, sangat besar ini. Kita bersihkan yang besar ini ya. Wadidaw, lihat ini motor balap ternyata teman. Sangat besar. Wih, mantap, gokil. Wadidaw, lihat ini pesawat terbang. Cuhuhui, mantap sekali, gokil. Wih, sangat berlumpur sekali. Wadidaw, ternyata ini mobil Pak Polisi. Cihuhui, mantap, taruh situ. Kita lanjut lagi. Wadidaw, lihat ini truk pasir. Wih, mantap. Wadidaw, sangat berlumpur. Wadidaw, ternyata ini beku eskavator teman. Wih, mantap. Wih, sangat berlumpur lagi nih.
Wih, ini truk monster. Wih, keren. Wadidaw, sangat berlumpur ya. Wadidaw, lihat, ini bus tolole teman, atau bus sekolah ya. Wah, mantul. Wih, sangat berlumpur. Wadidaw, lihat, ini motor balap. Motor balap Mustang. Wih, keren. Wow, sangat bagus sekali nih. Wih, lihat, ini tank baja. Widih, mantul. Wadidaw, lihat, ini truk sampah teman, buang sampah di tempatnya ya teman. Mantap. Wih, sangat berlumpur sekali nih. Wadidaw, sudah bersih teman. Ini forklift. Untuk mengangkat barang di gudang. Cukuhui. Okil ya. Wadidaw, lihat, ini Vespa teman. Vespa Matic. Wih, mantap. Wah, hampir bersih nih. Wadidaw, lihat, ini palu Thor, palunya si Thor. Wih, mantap. Wadidaw, sangat berlumpur sekali. Wih, lihat, ini bola Tsubasa teman. Cuy. Wadidaw, lihat, ini Spider-Man. Wih, mantul. Wadidaw, lihat lagi nih teman, ini jet tempur. Mantap. Wih, lihat lagi, ini damkar, mobil pemadam kebakaran. Wow, sangat berlumpur. Wih, ini Kapten Amerika. Wah, keren sekali. Ini mainan apa ya? Wadidaw, lihat teman, ini keren teman. Untuk alat berat ini teman. Yuhuhuy. Wah, ini mainan apa ya? Wadidaw, ini ular ternyata teman. Ular mainan ya. Wadidaw, mantap. Oke teman, mainannya telah kita bersihkan semua. Sudah sampai di sini dulu ya. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Bye bye.